Thelela impilo yakho ngokwezempilo. Zigcina uphilile. Cancer can lead to anxiety, depression, and feelings of isolation. 9:35 with the Black Rose of the station. Right, namhlanje ke kuzigcina uphilile sithetha nge-collagen supplements. Ezi ke zizinto eziye zaduma kakhulu ke kule mihla kuba abantu abaninzi bathi ziyanceda ulusu kubonakale lulutsha. Ziphucule inwele kwa namalungu omzimba afana ne-joints, but the big question is, do collagen supplements really work? Ngaba ziyanceda ngenene okanye sisiphumo sentengiso nje kuphela? Research shows ukuba umzimba wethu ke uyivelisa i-collagen ngokwendalo, kodwa xa sikhula iyancipha, nto leyo ke enokubangela imibimbi, ubuhlungu be-joints kunye notshintsho kulusu lwethu. Ezinye ke izifundo zibonisa ukuba collagen supplements zinokunceda ukuphucula skin hydration, elasticity kunye ne-joint pain, kodwa ingcali zithi kusekho uphando olungaphezulu olusafuneka ukuqinisekisa ukuba zisebenza kangakanani na kubo bonke abantu. Namhlanje ke sincokola noPhiliswa Sifile from Phoenix Aesthetics Laser Clinic and Trainings. She's based in Umtata. Uza kusincedisa ke to unpack this. Ma'am, it's always a pleasure to have you on board. Good morning and thank you so much for joining us. Good morning, Vukani FM. Thank you so much. Siyaphila mntana sekhaya enkosi akhondo kunjani kuwe? Siyagodola qha kuyabanda. Yes, I can hear you. Good. Okay, ke masingene ke emxholweni mntana sekhaya because samaseko. Namhlanje sincokola nge-collagen and I love how you explained it to me, Izolo, in just simple terms. Into yobana yintoni i-collagen. Now, mna ndinalo ufifi lobana yintoni i-collagen and zintoni i-collagen supplements. So I want you to explain it to umphulaphuli in just simple terms. Yintoni i-collagen mhlambi? I-collagen ngamachiza alapha emzimbeni. Amachiza ke zii-cells, laa nto ngesilungu zii-cells. Ngamachiza akhoyo already ozalwa nawo awenza into okokubana i-skin sakho sibambe, i-skin sakho siprodyuse, njengoba sikhula njena. Umntana omncinci, i-infant, sine-stages apha ekukhuleni, sine-infant, sine-baby, sine-teen, sine-adult. Okay. U-adult ke uqala ku-21 once uyi-adult. So ngokuyana ubuyi-infant, i-collagen yakho ibingangola infant uyiyo. I-collagen yakho ayizifana ngokuya uyabona mos i-infant izalwa iplump, isana i-infant i-round, i-smooth man infant, uyayibona mos i-infant. Yeah. Then ke ngoku i-collagen yakho ezikhula from infant, baby, teen, adult to adults that we are today ke ngoku ezisizizo. Xa u-over 21 uziphethe, le nto kuthiwa kuziphatha uziphethe ke ngoku awusenazo la majoni ubunawo ngokuya ubuyi-infant. That's why kubalulekile ukubana umntana omncinci, umntana makangakokoswa umntana. Hayi, uzawugodola umntana i-collagen cells zakhe zenzelwe into yoba makagodole zizozifayithela. So xa sesibadala ke ngoku la majoni ayehla, yenze ke ngoku loo nto sifune ukuncediswa ngezinto ezi-scientifically formulated. All right. Akukho nakwezi zasemakhaya kuthiwa zi-organic, but u-organic mandimfanise nofudo nejet. U-organic uyacotha, u-organic uyaqonda mos ifudo lwa kanjani. Then ijet, sesifuna ijet ke ngoku thina, once ube kwi-adult ufuna ijet. Hope iyavakala. Then nembonakalo yakho phaa kula adulthood uyiyo. Uba ungumntu oselayo, ongatyi kakuhle, ongalali kakuhle, isikhumba sakho asizufana nomntu oyi-age yakho olalayo, otya kakuhle, ongaseli everyday. Not that kurongo ukusela, ongaseli everyday, ongatshayiyo. Ukutshaya nje on its own kurongo,
uyayileka i-collagen cells zakho zizihambisa ngokwesipidi sejet. Then ube ungatyi izinto kukhona ukutya okune-collagen Yeah. ngoko. That is why ngoku amanqina eduru kangaka apha ezivenkileni. Amanqina enkomo, amanqina enkukhu, amanqina ehagu, ii-pork trotters, ulusu, laa mhluzi wolusu une-collagen. But ayonto ozawuyitya everyday mos leyo. As uba benditshilo ke uba ezi zi-organic zihamba ngokwefudo, because xa Yeah. usekwezi ages unida into esipidi sejet, ulate. So, I-collagen ithathwa nangumntu, wena sisi, wena bhuti. okay. From I was usuka about to kusisi ask. nobhuti ukuya kumakhulu notamkhulu. Mandithi ke ngoku ndiqalisa uthatha i-collagen namhlanje. Iqala nini uba effective? Because while I was doing the introduction, I did mention into yobana kuthiwa yomeleza i-joints ezi apha emzimbeni wakho, ikwenza uthi ngoku una 53 years old ibe ngathi una 35. And elasticity as well is yenye yezinto ezenzayo. So if decide into yobana mandithathe i-collagen, because ndibona abantu on socials fike besithi hayi ndisela i-collagen, ndisela i-collagen, ndisela i-collagen, and I was like, yenza ntoni le collagen, yenza ntoni kanye kanye? But benga akho nto ibisithi mandikhe ndenze research about it, but ke now that we're here sizawufunda ngayo nathi as well. So if ndithatha i-collagen namhlanje izawuqala nini usebenza okanye ndizawuqala nini ubona utshintsho apha emzimbeni? Okay, masibuyele kulaa nto bendithe umntu ukwenziwa komntu kuba kwi-infant, kwi-baby, kwi-teen, kwi-adult, ne? So u-collagen, if wena udicayida ukubana ufuna i-collagen for anti-aging, i-collagen zizindidi and also zohlukene izizathu zabantu ubana bathathe i-collagen. I-collagen, if wena ke ufuna ugxila apha kule ye-age, i-collagen 25 years tshona kona, iimpendulo neziphumo ezincumisayo uzawuzibona xa upha 40. When you are 40, they will say you are 30. When you are 45, they will say you are 32. When you are 50, they will say you are 35. The reason kuthiwa anti-aging, i-collagen ezi, is not that they reverse aging xa uzithathe later, but xa uzithathe early, they hold the cells. Because kaloku most of the times kula maxesha siphila kuwo, abanye abantu abaphili ngezinto ezi-organic. Ukutya kwasevenkileni ku-dangerous, kune-estrogen eninzi. Nefruthi ngoku iyakhuliswa, nombona ngoku uyakhuliswa, neenyama ziyakhuliswa. So izinto ezirongo ozityayo zingena kwii-cells zakho zikuleqise. That's why kukho ngoku ingxaki yabantwana abana-8 years, umntana wentombazana, kuthi umntana wentombazana una-8 years uyamenstruata, una-9 years, abantu bothuke. It's because singabazali sithenga ukutya okurongo. Ukutya okurongo kunomthelela emzimbeni womntu, kube nomthelela worse emntaneni ke, because laa nto irongo ayityayo ine-estrogen iyazileqa ii-cells, zenza uba avuthwe. Bendizawubuza into yobana uba umthelela omngakanani na I didn't get you that, Ma. ubana ke that is why ilantuka ngoku zidura i-pork trotters, imilenze. Bendikhe ndaya egarage recently ndabona i-price ye-pork trotters iphezulu, ndaqonda yobana simi now, simi no. I didn't know into yobana kanti isizathu yinto yobana
zine-collagen ziyancedisa uimprove i-collagen yam. Ndabona ixabiso once sibone phantsi into asiye sikhathalele i-benefit ubana what am I going to benefit kule nto if ndiyayithenga. Mhlawumbi for i-collagen lena ke ngoku ndiyithengile ke ngoku nantsi i-collagen ndiyayisebenzisa apha endlini. Would you advise me into yobana ndiyisebenzise? Uyisebenzisela ntoni? Umntu funeka aqale apha, ndiyisebenzisela ntoni le collagen? Ndiyisebenzisela i-anti-aging, ndiyisebenzisela iinwele, ndiyisebenzisela amazipho. Ziyashiyana, there are different spectrums of collagen. Ayikho eyazo zonke? Eyazo zonke zikhona, but it's not effective. Kwenzele nje kuthiwa yazo zonke, that would mean ayingo 100% collagen. I-percentage ethile icuthiwe so that iyongena ezinweleni. I-collagen i-percentage ethile icuthiwe so that iyongena emazipheni. I-collagen ethile i-percentage ethile icuthiwe so that iyongena kwi-skin. Mna endigxila kuyo yile ye-skin. Funeka umntu abe shoba uyithathela ntoni. Uyithathela ntoni? Let's say ndiyithathela. Okay, let's focus on skin. And go for Let's focus on skin. Right. Yeah. Yes. So, skin. Pills, there's a collagen A powder, there's a collagen as pills. The collagen as pills, I do not encourage it because ayikho effective. It kwenza ube ilibanjwa le pills. Then at some point, njengoba uzothatha the collagen, at some point, kwelinye icala, ikumosha izakho. The best collagen is the collagen powder. Okay. Yes. Ethathwa nini? Uyithatha ekseni, okanye late. The reason ndisithi okanye late, especially late, kungoba kukhona i-collagen ke ngoku eziyi-2 esinazo ngapha pha skin. Le yasekuseni, I mean le ityiwayo, kube khona iqatywayo. Mandi unpack le iqatywayo nale ityiwayo. Le ityiwayo yitye kusasa, right? Then kube khona eqatywayo xa uzolala. Okanye ungayisela nalena iselwayo xa uzolala because xa silele ii-cells zomzimba, amajoni omzimba masafana ne-watch kanje, 1 2 hours, eza hours elaa siba liyajikeleza. Same as nee-cells ke ngoku apha emzimbeni, then zisebenza better xa ulele. But ke ngoku ingxaki ezuba izinto zomhlaba zitshintsha, sifumanise into okokubana abukho ubusuku. We cannot force you to say wena ulala ebusuku ekubeni wena usebenza i-night yonke imihla, ixesha lakho lolala kusemini. So ixesha lakho olala ozazi uba ulala ngalo wena, itya i-collagen yakho izawusebenza while you are asleep, because you cannot take i-collagen ogqiba ube uhamba if mhlawumbi ngumntu one-skin. Mna ndenza kanjani because ndiyawazi ubana ii-cells zomzimba zivuka xa. That's why xa ibalulekile into yobana xa usiva usozela, ukhuve xa udrayiva ube nobuthongo ukuthi sebe. It's very important to mise ecaleni ulale because uvuka kwakho uzobe u-refreshed, uvukile uthe qwaka. Hence nomntu ongalaliyo uyabonakala into ongaliyo, ii-under eyes zakhe neskin sakhe asibikho right man because akalali. I-sleeping is a requirement yi-system, is designed. We are designed ubana si-shut down silale sizawuthi recoup, recharge.
if in closing, Phil, if ndingumntu oneskin esi-dry, would you recommend into yobana mandisebenzise i-collagen so ndizoba neskin esi-firm and soft? I will be lying to you because iskin sakho esi-dry sifuna ukusetyenzwa nge-medical grade treatment, then utye i-collagen ke. Uzawumane usutye le collagen kwiskin esingekho treated. Iskin sifuna ukutreatwa so that ii-cells zakho zizovuleka. Sorry to burst your bubble. And Xa but into sidry yobana kaloku kufuneka uthambise. Thambisa into suitable for your skin so that iskin sakho let's say uyathambisa, but as and why I'm asking this question because abantu abane-dry skin baye bayinothise kakhulu into yobana izkin zabo zi-dry apha ewinter. And after winter izinto zakho ufumanise into apha yobana ewinter xa ungumntu one-dry skin iba nento yokuthanda yasewinter. I-moisture yasewinter ayifani ne-moisture yase-autumn or summer. all right. You're gonna become dry. Ongeza enye into ezaba ne-moisture lento uyithandayo. And also xa ungumntu one-dry skin sukuthi xa uphuma sithi ekomini, sukuthi xa uphuma ekomini usule grit, suthambisa sulinde ube dry. So xa ungaba ngumntu oneskin esi-dry, Okay, thambisa ngoku ungasusula kakhulu ne. sukula kakhulu suba zisule ngesandla so that you just let the water also, but suba dry sude usule because ekubeni nento yakho ingongezwanga ngento ene-moisture, because you will need to keep your skin hydrated. You cannot buy something over the counter ungayixubi ne-oil uzoba ne-dry skin. That's why you need to add on. Yeah, that's ingxaki yakho une-dry skin, so you need to add on nge-moisture. Yes. All right. Angosi kakhulu ke Phil, wathi siyabulela kakhulu ngexesha lakho. Ube ne-weekend emandi. Hayi seyi-weekend nabethu. 5 to weekend kaloku mntana sekhaya. Abanye abantu abazuphangela ngomso, bazawuqala namhlanje weekend. Abanye bazawuphangelisa. Yabona umzekelo ndinejasi lapha emva kwam. Abanye abantu bazawufike baqhome nje ijasi but then baphume ibe iphelele into enjalo. So kwabanye abantu i-weekend iqala on a Thursday. It's ladies' night, by the way. So yeah. Yho, zisekhona ezo zinto zabantu abonwabileyo ezo. Ube nalo weekend imandi nawe Xusti. Perfect. Delela impilo yakho.